Guys, may malaki na naman kay Mito guys, oh. Yan, ito maliit-liit. Tapos ito malaki, oh. Bigay ni Mila. Ngayon pa lang ako nakakita, mayroon pa lang kay Mito guys na sobrang laki, oh. Nasa 1/4 siguro ito ba, pagkilohin. Ito isa medyo maliit. Hinog na. Yan, kaunta guys. Atag na to kay mother ang isa. Tagok na do po dyan baba guys. Mura na ko na po si Jag. Naibungot. Bungoton. Kamot man yun. Mahilaw pa. Alanganin pa no? Dain man yun. Alanganin pa daw sa hinog. Pero pagkainin na daw guys. Kasi pag ganito palang kay Mito guys. Di pala pwedeng tanugan. Tamis. Guys. Laki oh. Laki oh. Buksan natin. Hi guys. Ayan oh. Malaki oh. Oh. Wow. Laki oh. Oh. Wow. Laki. Laki.